Hello friends. Hello friends, jotono sari kaham. Chwng tini oro khorang khorang aswk laikha norokno hambai rwnani bagwi. Tei chini video no jara nai tongnai, like khai tongnai, chwng borokno tini kisa ekta thaisni kok sanai. Aboni bagwi chwng khoroknwi aswk laikha tini oro. Hwnkhe puilano jotono no hambai yapharwi tongo. Chini jara viewers tongnai, subscriber tongnai, tai chwngno nai tongnai kwbangma tongo, kintu baksa to subscribe khaiya, like khaiya, comment khaiya. Teiphano chwng borokno bo hambai rwo chini video no nai tongmani bagwi. Haikheno nai tongbai norok chini channel no. Hwnkhe no comment rok khlai khe hwnkhe mane bwkha tongthogo ta, teibo khlaina muchungo video rok, teibo mane sahos bario norok nongni comment kaham kaham mankha hwnkhe. Sorry. Puila puila channel khlaima ba kisa lachijak ta, bwrwi rok ba. Chwla rok khe lachiya. Hwnkhe no tei watwi bo tini khe sarigo phai tongkha, kisa kisa beraina hin tongmani. Hwnkhe rail lama rok chini Bisramganj ni rail station no chwng kisa vlog khaina hin tongmani guriwi ni. Watwi wai tongkha, tabuk thangwi se mano glak. Hwnkhe ba khlai no koyek dino khlainai ta, watwi rok thakasna. Kisa nogo samung pailai wngwi tongkha, parani samung teibo kisa hima tongkha na. Hwnkhe nogo tabuk office rok phai tongkha hwnkhe. Office bolte no ama phai tongkha. Hwnkhe aboni bagwi miya rok kuno khlai maliya. Keno chwng tini tamo phunuknai o koyek jona chini oro viewers tongnai rok rignai no phunukdi ba bwthai phunukdi hinwi comment khai khlaijak tongo, mono tongo, koyek jona tongo, bumung to saliya. Hwnkhe chwng aboni bagwi nai tabuk to already tei kaisa ri tagwi tongo. Tabuk to rignai ya ta, chador. Chador tagwi tongo. Abo bo simple design khainai bwthai rino. Abo rignai takjak. Takjak, abo ta aboni set already aboni rignai tagwi paijak bo. Hwnkhe abono rijak, abo video to tongo aboni. Hwnkhe abo tabuk chwng nongno tabuk kisa haino ubuni phunugwi rwmano. Hwnkhe tei teibo kwbang kwbang khe subscriber rok barino hwnwi chwng video khainai teibo bo joto asa nai teibo mane mohai. Omo khe norok logi ri tongdi chwngno support khlai tongdi chwng teisa himmat mano teibo khlainani omo ta. Nokno hambai rikhe hwnkhe mane tamo hwnai hambai da rwnai tamo hwnai hambai rikha hwnkhe kom swngjago ta je chini logi ri tongmani aborokno. Hwnkhe chwng tabuk boni rignai bwthai kisa phunuknai. Rignai ya chador. Oh, sorry, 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 sorry. Takya ba. Sorry, sorry. Hwnkhe tabuk chador phunukmano kisa highlight khairani chwng kisa. Hwnkhe koyekta graph ni abo photo chwng last o tin charta rwi rwna haino. Olo phunuknai no kwbang khe tabuk o video ni logi mwchang drop khe chwng kisa koyekta rwi rwna. Nai tong do. Hwnkhe ko tagwi tongmani moto tabuk tagwi tongo. Omo to tagwi paijak nokno already phunuk kana, phunuk kana, mo phunukjak, mo phunukjak. Hwnkhe moni chador tabuk. Mo kisa bwthai phunuknani. Abo ya mono se phunuk de. Abo thaino aro. Ko hai khe. Ko mo khe han simple bwthai rwjak bo. Bono mo saka twi pasaya, bising twi se pasao. Bujiya kung phano. Bo bwthai bo? Mo tang le asla. Omo tagwi tong tabuk, omo ulo tagnai ta. Oron tangnai? Omo tabuk 2 hat tagwi naganai omono, omono. O tabuk je tagwi tongmano. Hwnkhe aphuru omo rwnai ta. Omo khe bo rwnai sila? Omo ai saka o rwnai ta. Omo khe, omo nini bai khe? Omo hai wngnai ta. Abono so. Hwnkhe tini ni bagwi chwng sai jora video khlailiya, aswkno khlaisinai je nokno phunukmani rignai bai boni rignai tei chador abo bwthai simi koi obo kisa phunukha nokno, o rignai ni bo set tagwi tongo, tagwi paikhe phunukha nang oro tabuk kaisa boni tei kaisa next je rignai tangnai aboni kaisa bwthai tongo, abono simi nokno kisa phunugwi rwsino wngkho bo mo o rignai paikha hinkhe bo o bwthaino tangnai kaham kheno nuknaidi. Chwng photo bo ri rwna last o. Nokno to kok nukya. Kaham khe nukya. Photo bo ri rwna last o. Norok ah jaga no post khainai, olo nainai khe bo naimano. Hwnkhe jotono hambai yapharwi tini bagwi chwng Sarik jora o o jaga mwthak chinai. Bwsano bo tuition rijak nai nangano. Jotono no hambai. Tei kaisa vlog o malai lai wano. Jotono no sarik kaham tei hor kaham. Tai bahai wngkha ani chador kisa to phunukha, to comment khlainani ta pokdi, tei like khlaidi, share khlaidi, tei subscribe khlaidi chini channel no. Hwnkhe tata, tini bagwi oro no paikha.